Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari ini saya akan mengulas the continuing value of Harry Braverman, Labor and Monopoly Capital dengan mengaitkannya bersama dapatan kajian kami berkaitan sektor penginapan di Masilau. Harry Braverman menulis bukunya Labor and Monopoly Capital pada tahun 1974 memperkenalkan labor process theory, yaitu teori yang menerangkan bagaimana majikan mengawal proses kerja untuk meningkatkan productivity dan keuntungan. Menurut Braverman, hubungan pekerjaan bukan sekadar melibatkan pekerja menghasilkan perkhidmatan, tetapi turut melibatkan hubungan kuasa antara majikan dan pekerja. Dalam ulasan ini, saya akan mengaitkan teori tersebut melalui 3 konsep utama, yaitu labor process, movement, dan labor power. Pertama ialah labor process. Menurut Braverman, pekerja menjual labor power, yaitu keupayaan untuk bekerja kepada majikan. Selepas itu, majikan akan menentukan bagaimana kerja perlu dilakukan supaya operasi menjadi lebih cekap. Dapatan kajian kami menunjukkan pekerja di sektor penginapan mengendalikan berbagai tugas seperti pengemasan bilik, tempahan pelanggan, dan perkhidmatan pelanggan. Pembahagian tugasan ini menunjukkan bahwa proses kerja disusun mengikut keperluan organisasi bagi memastikan operasi berjalan dengan lancar. Hal ini selari dengan pandangan Braverman bahwa proses kerja sentiasa dikawal untuk meningkatkan productivity. Seterusnya ialah labor movement. Menurut Braverman, pekerja akan berusaha mempertahankan kepentingan mereka apabila berlaku ketidakseimbangan dalam hubungan pekerjaan. Namun, dapatan kajian kami menunjukkan hubungan pekerjaan dan majikan lebih baik diselesaikan melalui komunikasi dan persepahaman berbanding konflik. Ini menunjukkan bahwa pergerakan pekerja tidak semestinya berlaku melalui kesatuan sekerja, tetapi boleh berlaku dalam bentuk hubungan yang lebih fleksibel mengikut keadaan organisasi. Akhir sekali ialah power ataupun kuasa. Menurut Braverman, kuasa dalam organisasi terletak pada pihak yang mengawal proses kerja. Majikan mempunyai kuasa untuk menentukan pembagian tugas, cara kerja dilaksanakan, serta pengurusan operasi bagi mencapai matlamat organisasi. Hal ini juga dapat dilihat dalam dapatan kajian kami. Pemilik menentukan pembagian tugas pekerja, sistem pembayaran upah, serta pengurusan operasi harian. Pada masa yang sama, pekerja perlu menyesuaikan diri dengan peraturan yang telah ditetapkan bagi memastikan operasi berjalan lancar. Walaupun sektor penginapan di Masilau lebih bersifat community, hubungan kuasa antara majikan dan pekerja masih jelas dapat dilihat. Ini membuktikan bahwa konsep power yang dihuraikan oleh Braverman masih relevan dalam konteks kajian kami. Sebagai kesimpulan, pada pandangan saya, teori labor process oleh Harry Braverman masih relevan dalam menjelaskan hubungan pekerjaan pada masa kini. Walaupun kajian kami dijalankan dalam sektor penginapan yang berskala kecil dan lebih berasaskan community, dapatan kajian tetap menunjukkan bahwa proses kerja disusun mengikut keperluan organisasi, pekerja menyesuaikan diri dengan kehendak majikan, dan pemilik masih mempunyai kuasa dalam menentukan pembagian tugas serta pengurusan operasi. Walaupun bentuk pergerakan pekerja di Masilau lebih bersifat tidak formal, melalui komunikasi dan persepahaman, keadaan ini tidak bercanggah dengan teori Braverman. Sebaliknya, ia menunjukkan bahwa bentuk hubungan pekerjaan berubah mengikut konteks, namun isu kawalan terhadap proses kerja masih lagi kekal. Oleh itu, saya berpendapat bahwa teori Braverman masih mempunyai continuing value karena mampu menjelaskan hubungan pekerja dan kuasa dalam organisasi sehingga hari ini. Sekian, terima kasih.